Halo teman-teman, nah ini dia GPS Garmin. Kiriman dari teman-teman semua untuk servis ya teman-teman. Sebenarnya ini banyak, cuman kayak token satu aja. Nah, dalam mati total atau error ya. Bagi teman-teman yang mempunyai GPS Garmin yang rusak ya teman-teman, boleh servis di tempat kita. Mau datang langsung atau kirim-kirim dari kota ya teman-teman, bisa ya. Atau ekspedisi JNE atau JNT ya teman-teman, bisa langsung saja hubungi kontak kita yang sudah tertera di deskripsi kami ya. Nanti saya simpan di deskripsi atau di video ini. Terima kasih.